Цӕмӕй нӕ фидӕн нӕм ирдӕй зына, уымӕн ивгъуыды цырагъӕн нӕй мынӕг кӕнӕн. Кӕд дзы мыййаг нӕ рагфыдӕлты дзаумӕттӕ ӕмырӕй дзурынц, чи стӕм, кӕцӕй ӕмӕ цавӕр культурӕ хӕссӕм. Чи зоны нӕ ахониккой аивады гуырӕнтӕм, кӕнӕ та нын бацамониккой, ӕнусты размӕ дзы ирд стъалыйӕ чи ссыгъд, ахӕм адӕмы нӕмттӕ. Уӕдӕ нын цы радзурдзӕн, музейы цы фӕндырыл амбӕлдыстӕм, уый та? Чи уыд йӕ хицау ӕмӕ кӕй зарӕг кодта, ӕмӕ йын цавӕр бацинад ис ацы къӕлӕтджынимӕ? Цӕмӕн у абон Национ музейы хӕзнатӕй иу? Мерденты хъайсыны дзаумӕттӕ мӕнӕн баззадысты, афтӕ мӕнӕн. Мах нӕ мадӕн уыдыстӕм цыппар чызджы, нӕ? Ӕмӕ ацы фӕндыр чи у, уый мӕныл дӕс азы йеддӕмӕ нӕ цыди. Ӕмӕ йӕ нӕ мады фыд куы амарди, уӕд ӕй махӕн схастой фӕндыр ӕмӕ мӕнӕ къӕлӕтджын. Бахъахъхъӕнӕ, зӕгъы, йӕ лӕппутӕ, лӕппутӕ дзы нал уыди, мах амардысты лӕппутӕ, цыппар лӕппуйы уыди ӕмӕ цыппар дӕр амардысты. Чызджытӕ дӕр цыппар куырм лӕг уыди, Мерденты Хъайсын, фӕлӕ йын цот бирӕ баззади, аст зӕнӕджы. Ӕртӕ бинойнаджы, фӕлӕ иу сылгоймагӕй йын аст зӕнӕджы баззади. Ӕмӕ дзы абон иу дӕр нал баззади, уыдоны цотӕй дӕр ма мӕнӕ Ермахӕй ӕртӕ хойӕ баззадыстӕм, стӕй горӕты иу чызг, ӕндӕр дзы ничиуал ӕппындӕр, амардысты. Ӕмӕ ацы фӕндыр мӕнмӕ лӕууы ӕртиссӕдз азы. Ӕртис мӕныл дӕс азы йеддӕмӕ нӕ цыди, нӕ? Мӕ ӕртиссӕдз азы мӕнӕ ацы къӕлӕтджын, мӕ ацы фӕндыр ӕз фӕхъахъхъӕдтон цӕсты гагуыйау. Рӕстӕг куыд ӕвзӕр у, уый зыдтай, ӕмӕ давджытӕ дӕр уыди. Ӕз иунӕгӕй цардтӕн, нӕ? Кусынмӕ райсомӕй ацынӕй изӕрӕй ӕрцыдтӕн горӕты куыстон. Ӕмӕ-иу хӕдзары чи уыдонӕн нӕ тарстӕн, фӕлӕ тарстӕн мӕ фӕндырӕн. Мӕ фӕндыр мын исти куы адава, зӕгъгӕ. Цомӕн тарстӕн, рӕбындӕр мӕ, талынгдӕр мӕ ӕфснайддӕр цы къуым уыди, уым-иу ӕй бамбӕхстон. Мӕ уӕй уыди уӕрм дӕлӕ пъадвал, хӕдзары. Уым пъадвал ме ныйистон, ме уӕй уым бамбӕхстон. Фӕлӕ пъадвалы къуырма кӕны фӕндыр. Йӕ хъӕлӕс-иу бамыр и, ме уӕй систон, ме уӕй зымӕгон ам фӕдардтон, сӕрдыгон дӕр, стӕй та-иу ӕй бамбӕхстон. Афтӕ йӕ фӕдардтон ӕртиссӕдз азы ацы фӕндыр. Баба куы райгуырди, нӕ, уӕд уӕды заман оспа, хӕргӕниз, оспа, уый тынг арӕх уыди, нӕ? Ӕмӕ йыл ӕртӕ азы куы сӕххӕст и, уӕд уыцы низӕй фӕрынчын и оспайӕ. Мӕ тынг тыхст уыди. Мӕ мах дӕр ӕмӕ нӕ зӕрӕдтӕй хъуыстам, мӕ афтӕ нӕ дзурын. Ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕй зӕгъон, уый фидаугӕ дӕр нӕ кӕнон, мӕ иуӕн иу иумӕ ссӕдзӕмӕн ус, мӕ нӕ фидауынц ахӕм ныхӕстӕ. Фӕлӕ куыд уыди, уый зӕрӕдтӕ дзырдтой. Ӕмӕ сынтӕгыл хуыссыди тыхстӕй, ӕмӕ йӕ тӕккӕ къӕхты бын, йӕ къӕхты рдыгӕй та бадти йӕ нана, йӕ мады мад, зӕронд ус, нӕ? Ӕмӕ цыдӕр сыбыртмӕ, дам, афтӕ фӕкаст, мӕнӕ афтӕ ирон пьес, нӕ? Ӕмӕ, дам, сывӕллон тыхст тӕвд кодта, мӕ тыхст ӕртӕаздзыд сывӕллон, мӕ, дам, афтӕ фӕкастӕн, мӕ пьесы рӕбын лӕууыди бӕрзонд урс дзаумӕтты сылгоймаг даргъ дзыкку, дам, ыл, афтӕ, дам, пьесы рӕбын лӕууыди, мӕ, дам, махырдӕм афтӕ касти. Мӕ зӕронд ус куы ауыдта, уӕд ӕм афтӕ нӕ нымдзасти, нӕ фӕтарсти. Ӕмӕ, дам, мӕм разылди афтӕ, мӕ, дам, мын афтӕ зӕгъын, цы мӕм ныккастӕ, дӕуӕ, дам, кӕй дӕлфӕдтӕм бадыс, уый дыууӕ цӕсты дын кӕд саугуырм нӕ баисты, уӕд, дам, ды мӕнмӕ цы ныккастӕ. Мӕ зӕронд ус уый афтӕ сывӕллонмӕ нӕ фӕкасти, нӕ, мӕ та афтӕ фӕкӕ, мӕ ус ӕрбайсӕфти. Йой радзырдтой, чи йӕ, чи йӕ, чи йӕ федта, йӕхӕдӕг ӕй дзырдта, дам, зӕронд ус чи уый. Йой адыл сывӕллон бакуырми. Куырмӕй нӕ райгуырди. Уый йӕ гуырдӕй нӕу, фӕлӕ йӕ афтӕмӕй йӕ низ куыдӕй ссардта, уый. Йемӕ куырм бакуырми, дохтыртӕ йӕм фӕхуыдтой мӕ ницыуал. Хос ын нал ссардтой. Мӕ уӕд йӕ фыд чи уый, бонджын лӕг уыди, йӕ фыд чи уый. Уӕды заман сӕхимӕ уыди мӕнӕугӕрдӕнтӕ, быдыртӕ йӕм уыди, мӕнӕу куыст фос ӕм уыди, ахӕм. Ӕмӕ ацы сывӕллон йӕ къӕбӕры комдзаг цӕмӕй кусдзӕн, зӕгъ, ӕмӕ уӕд фӕсарӕнтӕм арӕх цыдысты. Нӕ? Ӕмӕ сӕхиуӕттӕй чидӕртӕ цыди фӕсарӕнтӕм, мӕ йын заказ скодтой, бафӕдзӕхста сын, ацы лӕппуйӕн исты фӕндыр самал кӕнут уырдыгӕй, зӕгъгӕ. Мӕ йын ӕрбаластой мӕнӕ ацы фӕндыр фӕсарӕнтӕй. Кӕй фӕсарӕнты конд у ацы фӕндыр, уым рыссаг дӕсны кусджытӕ, къухӕй дӕсны чи уыди, ахӕмтӕ, мӕнӕ йӕ мыггаг дӕр Сыновья Столбовых. Уыдон ахӕм куыст кодтой, меня скодтой, меня ӕрбаластой. Афтӕ райдыдта Хъайсыны уарзондзинад аивадмӕ. Уый стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон аивады райрӕзтмӕ. Чи зоны ӕмӕ йӕ сабийӕ йе нӕниздзинад куы нӕ фӕцудыдтаид, уӕд иннӕ сывӕллӕтты хуызӕн ӕнӕмӕтӕй тезгъо кодтаид Елхоты уынгты, ссардтаид йӕхи хӕдзарадон куыстыты. Фӕлӕ фӕзӕгъынц, цӕстӕй чи нӕ уыны, уымӕн йӕ мидӕнкъарӕнтӕ дӕр арфдӕр вӕййынц. Ӕмӕ иу рӕстӕг сӕ курдиат абухгӕ цӕугӕдонау ӕддӕмӕ ратоны. Афтӕ минмырон уыдысты Хъайсыны фӕндыры зӕрдӕскъӕфӕн зӕлтӕ дӕр. Гъемӕ йӕхӕдӕг йӕхи ахуыр кодта, йӕхӕдӕг ничи ахуыр кодта, йӕхӕдӕг сахуыр и. Йӕхӕдӕг мӕнӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодта, фӕлӕ мӕнӕ Мамиаты Замирӕт чи у фӕндырдзӕгъдӕг, уый бабаимӕ чындзӕхсӕвтӕ цыди. Ӕмӕ нӕ хъӕуы мидӕг куы уыди, уӕд-иу чындзӕхсӕвтӕ цыди, мӕ йын ӕмдзӕгъдгӕнӕг ын уый уыди, ӕмдзӕгъдгӕнӕнтӕ йын уыди, къӕрцгӕнӕнтӕ, мӕ йын ӕмдзӕгъд кодта. Стӕй йын йӕ фӕндыр уымӕн йеддӕмӕ никӕуыл ӕууӕндыди Замирӕтыл. Замирӕты тынг фӕцахуыр кодта. Йӕхӕдӕг дӕр бирӕ хатты загъта, Замирӕтӕн йӕ хо мӕнӕ махӕн нӕ уӕлейы царди, мӕ иу арӕх уыди ам. Мӕ иу руади, мӕ дӕр ӕй хъуыды кӕнын, дзӕбӕх ус уыди. Ацы фӕндыр цалцӕг кӕнынмӕ йӕ никуыдӕм иу раттын? Никуы. Раттын дӕр ма раттынмӕ дӕр ӕй нӕ уӕндыдыстӕм. Кӕд ӕрмӕлӕуын уже Баба кӕд ӕмӕ кӕд райгуырди, фӕндырӕн йӕ хъӕлӕс ӕндӕр хуызӕн дӕр нӕма фӕцис. Хӕдахуыр фӕндырдзӕгъдӕджы ном музыкӕйы зӕлтимӕ хъуысы ӕнусты дӕргъы. Уый у ахӕм музыкалон уацмысты композитор, куыд Елхотаг цагъд, Замирӕт ӕмӕ ма бирӕ зындгонд мелодиты автор. Замирӕт, Елхотаг, стӕй ма дзы хонгӕ цагъд, ахӕм бирӕ кӕсгон цагъд, тынг бирӕ цӕгъдтӕ уыди. Мӕнӕ мӕнӕ Долидзе Виктор, гуырдзиаг композитор, уыйӕн иу арӕх ӕрцыди, уӕртӕ нӕм къам дӕр ис. Ӕз стыр бузныг дӕн Кокайты Саламӕй, рухсаг уӕд цымӕрдты уым сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Кокайты Салам дӕлӕ редакцийы редактор уыди, ӕмӕ иуӕй стыр архайдӕй Бабайы номыл конкурс скодтой, фӕндырдзӕгъдджыты конкурс, диссаджы дзӕбӕх конкурстӕ уыдысты, фӕлӕ йӕ Салам нал и, мӕ конкурс дӕр бамынӕг, йӕ хабӕрттӕ бамынӕг сты. Фӕлӕ-иу ӕй аластой, уым телевизорӕй дӕр ӕвдыстой, газетты дӕр уыди, радтон-иу ӕй, ӕмӕ-иу ӕй мӕхӕдӕг хъахъхъӕдтон, мачи мын ӕй адавӕд, ӕмӕ-иу тарстӕн. Хъайсыны ном канд Елхот ӕмӕ нӕ республикӕйы хъуыстгонд нӕ уыд. Уӕдӕ абон дӕр сыхаг республикӕты хъуыды кӕнынц фыццаг зындгонд, уыимӕ хӕдахуыр фӕндырдзӕгъдӕджы ном. Агурынц сын йӕ фӕндыр куыд незамантӕй удварны фарнхӕссӕг дзаума. Кӕсӕгӕй дӕр мӕм ссыдысты. Йӕ кой уыди иу хатт нӕм, иу хатт нӕм ӕз нӕхимӕ уыдтӕн, нӕ, мӕнӕ уазджытӕ ӕрбацыди кӕсӕгӕй. Ӕмӕ, дам, мах хъуыды кӕнӕм уыцы лӕджы, нӕ, ӕмӕ, дам, нын уыцы фӕндыр фенын кӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын нӕ бакуымдтой мидӕмӕ, мӕ сӕ мыддӕмӕ фӕндыр рахастон, нӕ, ӕмӕ зӕронд лӕг уыди, йӕ фыртимӕ ӕрбацыди. Уӕд ӕз нӕма куыстон, уӕд дӕсӕмтӕм ахуыр кодтон, нӕхимӕ ничи уыди. Мӕ фӕндыр рахастон, нӕ, мӕ уыцы лӕг кӕугӕ кодта. Ацы фӕндырӕй, дам, уыцы зӕронд лӕг махмӕ тынг бирӕ фӕцагъта. Ӕртӕ боны, дам, ӕй файтоныл фӕластам нӕхимӕ. Ӕмӕ, дам, бирӕ дзӕбӕх цӕгъдтытӕ ныууагъта, ӕмӕ, дам, сӕ махмӕ дӕр кӕнынц. Мӕ иу баба дӕр бирӕ цӕгъдтӕ ӕрбаласта. Кӕм-иу уыди, уым-иу дзӕбӕх цагъд исты уӕд-иу ӕй сиронхуыз кодта ӕмӕ-иу дзӕбӕх дӕр исты рауади. О, ӕмӕ мын ӕй ӕлхӕнгӕ кодтой. Аргъ ын мӕ зӕгъын, аргъ нӕй, нӕ уӕй кӕнӕм, мах ӕй нӕ уӕй кӕнӕм. Ӕмӕ нӕхимӕ Елхоты дӕр бирӕ чидӕртӕ ссыди. Мӕнӕ йе рхцаджын адӕм чи у, мӕнӕ мӕ сывӕллонӕн, зӕгъгӕ, нӕ рауӕй мын ӕй кӕм зӕгъын, нӕ, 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 нӕ. Ӕниу нӕ мӕрдтӕ уӕлмӕрдтӕй куы рацӕуиккой, уӕддӕр ын нӕ ратдзынӕн, зӕгъын. Фӕлӕ ацы дзаумайы, куыд фӕзӕгъынц, ис уд, хъӕлӕсы мырты руаджы зоны дзурын. Баззадис дзы йӕ хицау Мерденты Хъайсыны къухӕндзӕвд, уый та нӕ фӕдонтӕн у хӕзнаты хӕзна. Ӕмӕ Хъайсыны чызг Тамарӕ сфӕнд кодта фӕндыр ӕмӕ йӕ къӕлӕтджын музеймӕ раттын. Йемӕ ӕз фӕстаг рӕстӕг тынг фӕрынчынтӕ дӕн, стӕй хӕдзар иунӕгӕй баззадтӕн, нӕ? Ӕмӕ райсомӕй кусынмӕ ацы изӕрӕй ӕрцу ӕмӕ мын нӕ хӕдзар иу-фондз хатты фӕкъахтой. Рудзынгыл-иу ӕрбабырдысты, мӕ тынгдӕр мӕ фӕндырӕн тарстӕн. Ахӕстӕт хӕдзары цыди, фӕлӕ мӕ фӕндыр мӕ пъадвал дардӕй кӕдмӕ уыдзӕни. Ӕмӕ уӕд загътон, кӕд ын йӕ скрипкӕ радтой, йӕ фӕндиӕттӕ, уӕд ӕз дӕр музеймӕ ратдзынӕн. Мӕ ма уӕд Хъантемыраты Елбрусы гас уыди рухсаг, уӕд иумӕ бирӕ фӕкуыстам. Радиойы куы куыстон, уӕд мӕ хорз зыдтон, ме мсдзырдтон уыдзӕни, афтӕ, афтӕ Елбрус. Мӕнӕ мӕ фӕнды, ой, уый, дам, диссаг уыдзӕни, махмӕ, дам, рахастам ӕй. Мӕ уӕд къӕлӕтджын дӕр, мӕ фӕндыр дӕр аластон ӕмӕ сын музеймӕ радтон. Музейӕн йӕ чиныг дӕр балӕвар кодтон, йӕ къамтӕ дӕр ын, цы мӕм уыд, уыдон сын радтон музейӕн. Мӕнӕ адон дӕр. Уӕд мах куы нал уӕм, нӕ уӕддӕр лӕудзысты. Афтӕ кӕсы, ӕмӕ фӕндыр дзурын зоны. Ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ баба цӕстӕй нӕ уыдта. Фӕлӕ хъуыста сыфтӕрты уынӕр, цъиуты зарын, ӕмӕ йын уый дӕр ххуыс кодта ног мелодитӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ. Нӕ? Стӕй уӕд мӕнӕ йӕ уарзондӕр фырт куы амарди, нӕ, уӕд адӕм мардмӕ тахтысты ардӕм. Ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын, нӕ, фӕлӕ нӕ мад гуыпгӕнгӕ хаудта кӕрты, куы йын загътой, Дабег амарди, зӕгъгӕ, уӕд нӕ, нӕ йод уый фӕстӕ баба фӕстаг хатт ма фӕндырыл ӕртӕ боны, дам, агъуыстӕй ӕддӕмӕ нӕ рацыди, мелоди хъуыды кодта. Мӕ ахӕм ӕнкъард мелоди уыди, ахӕм нӕ, мӕ, дам, зӕрдӕ скъуыдтӕ кодта. Куы нӕ йӕ зыдтаиккой, мӕнӕ Дабег амарди, зӕгъгӕ, уӕддӕр уый куы ацагътаиккой, ӕнӕ уымӕй, уӕддӕр адӕм дихтӕ фӕуыдаиккой фыркуыдӕй. Ахӕм мелоди уыди, хъыгагӕн нӕ рахӕццӕ ардӕм. Йӕ тӕккӕ хӕдфӕстӕ баба дӕр амарди. Фӕлӕ уӕддӕр ацы фӕндырӕн йӕ сӕйрагдӕр нысан уыди чындзӕхсӕвты. Хъӕлдзӕгдзинад, циндзинад, ӕхсызгондзинад хӕссын фӕндыр ӕнӕ фӕндырӕй иу хъуыддаг дӕр размӕ нӕ цӕуы. Хъӕлдзӕгдзинады нысаныл мӕ загъта хъуыды, ацы фӕндыр цалынмӕ ирон адӕм уой, уӕдмӕ фӕндыр никуы фесӕфдзӕни.